Kembali lagi di channel Ghostbird bersama saya host ya. Kita akan melanjutkan cerita dari chapter pertama kita, yaitu tentang hantu Pontianak, ataupun boleh dikaitkan dengan asal-usul hantu Pontianak. Seperti yang teman-teman tahu, cerita Pontianak ini yang ada di chapter 1 sudah kita bahaskan. Tetapi kalau teman-teman perasan, di chapter pertama itu saya ada menceritakan tentang bagaimana bermulanya peran utama di dalam cerita chapter pertama tersebut, yaitu wanita yang bernama Sari. Pernah teringat kembali tentang cerita ibunya, tentang bagaimana asal-usul hantu Pontianak ini. Jadi di sini kita akan mengupas tuntas tentang cerita asal-usul Pontianak ini. Kisah bermula yang berada di tempat di hutan larangan. Malam, angin bertiup kencang, pohon-pohon besar bergoyang di bawah cahaya bulan. Dari jauh, suara burung hantu bersahutan. Di tengah hutan, seorang wanita berbaju lusuh, perutnya membuncit, hampir melahirkan. Dia bernama Siti. Siti lemah, berjalan terhuyung-hayang sambil memegang perutnya. "Aku sakit." Air matanya mengalir melihat ke langit. Suara petir menggegar langit. Siti terduduk di atas tanah, darah menitik di bawahnya. Nafasnya semakin pendek, namun wajahnya penuh dendam. Siti dengan suara lemah tetapi penuh amarah. "Mereka buang aku. Mereka biarkan aku mati. Aku bersumpah aku akan kembali." Angin bertiup semakin kencang. Dari dalam hutan, muncul bayangan hitam perlahan-lahan merayap ke tubuh Siti. Suara tangisan bayi bergema. Tetapi bayi itu tiada di situ. Mata Siti membulat, tubuhnya mengeras, lalu segalanya menjadi gelap. Siang hari, kampung Gelanggang kelihatan tenang, tetapi suasana muram. Orang kampung berkumpul tepi hutan, membincangkan sesuatu dengan cemas. Pak Abbas, sebagai ketua kampung, mengusap janggutnya serius. "Aku rasa kita kena panggil tok hitam. Ada benda tak kena malam tadi." Ada orang dengar suara perempuan menangis dekat hutan. Mak Mina pun menyahut. Wanita tua menggeleng kepala, wajah cemas. "Malam tadi ayam-ayam aku mati. Bulu-bulu tercabut, darahnya kering. Ini bukan kerja manusia." Suasana semakin tegang. Seorang pemuda yang bernama Amir berdiri di hadapan mereka. Wajahnya kelihatan takut, tetapi dia coba bersuara. Amir teragak-agak, tetapi bersungguh-sungguh. "Saya nampak dia, Tok. Di bawah pokok ara dekat hutan, seorang perempuan, rambutnya panjang, mukanya pucat. Saya rasa dia bukan manusia." Orang kampung mula berbisik-bisik. Pak Abbas mengetap bibir. Pak Abbas dengan tegas, "Kita kena bertindak sebelum benda ini membawa malapetaka. Malam nih kita ke hutan." Dari jauh, angin bertiup perlahan, seakan-akan ada sesuatu yang memerhati, sesuatu yang menunggu. Malam tiba. Sekumpulan lelaki kampung dipimpin oleh Pak Abbas berjalan ke arah hutan dengan obor di tangan. Amir berjalan di belakang, sesekali menoleh ke kiri dan kanan, seolah-olah ada sesuatu yang mengikut mereka. Pak Abbas dengan suara perlahan tetapi tegas, "Ingat, jangan bersuara kuat. Jangan sebut nama dia. Kalau kau rasa ada yang memanggil, jangan toleh." Mereka tiba di bawah pokok ara. Angin bertiup perlahan, tetapi suasana sunyi, terlalu sunyi. Tiba-tiba terdengar suara halus, sayup-sayup seperti wanita menangis. Amir pun berbisik ketakutan. "Tok, dengar tuh, dia ada di sini."
Pak Abbas mengangkat tangan memberi isyarat diam. Dia melangkah ke depan meletakkan sesuatu di tanah. Segenggam garam kasar dan lada hitam. Namun, sebelum sempat dia membaca doa, suara itu berubah menjadi ketawa. Suara itu bergema di sekeliling mereka. Amir menggigil. Seorang lagi lelaki kampung yang bernama Ramli tiba-tiba jatuh terduduk. Matanya terbeliak melihat ke atas. Ramli pun tercungap-cungap dan tergagap. Tok, atas pokok. Dia, tengok kita. Semua mata mendongak ke atas. Di antara dahan yang besar, seorang wanita berpakaian putih duduk mencangkung. Rambutnya yang panjang menutupi wajah. Kuku tajamnya mencengkap dahan. Badannya bergerak perlahan, seperti kucing bersedia untuk menerkam. Angin tiba-tiba menjadi ribut. Obor yang mereka pegang terpadam satu persatu. Pak Abbas lalu menjerit, "Lari, jangan pandang belakang!" Mereka semua bertempiaran lari. Suara ketawa itu semakin kuat. Bercampur dengan suara tangisan bayi. Amir terjatuh dan coba bangun, tetapi kakinya terasa berat, seolah-olah ada sesuatu yang menariknya. Lalu Amir menjerit, tolong saya!" Pak Abbas berpaling, melihat tangan Amir terbenam di tanah, seakan-akan akar pokok membelit pergelangannya. Dengan cepat, Pak Abbas menyiram air garam ke tanah. Jeritan nyaring kedengaran dan genggaman itu terlepas. Amir segera bangun dan berlari bersama mereka. Kembalinya ke kampung. Mereka semua termengah-mengah. Orang kampung berkumpul menunggu dengan cemas. Mak Minah yang sangat risau lalu bertanya kepada Tok, "Apa yang kau orang jumpa, Tok?" Pak Abbas menggeleng, wajahnya pucat. Pak Abbas lalu berkata dengan perlahan tetapi jelas, "Dia dah bangkit. Siti dah kembali." Orang kampung mula berbisik-bisik. Tiba-tiba, seorang lelaki tua yang bongkok, yang bernama Pak Seman, melangkah ke depan. Wajahnya suram seolah-olah dia tahu sesuatu yang orang lain tak tahu. Pak Seman memandang semua orang. Suaranya berat. "Sumpahan ini bukan baru. Dosa lama dah kembali menuntut darah." Amir menelan air liur dan berdebar. Amir perlahan lalu bertanya, "Sebenarnya siapa Siti?" Pak Seman menarik nafas panjang sebelum berkata, "Siti adalah istri aku." Semua terkejut. Dari jauh, di hutan suara tangisan bayi kembali kedengaran, dan kali ini ia lebih hampir. Orang kampung masih terpaku selepas pengakuan mengejutkan Pak Seman. Suasana senyap, hanya bunyi cengkerik menemani malam yang semakin larut. Amir memandang lelaki tua itu dengan mata terbeliak. Amir tergagap, tak percaya. Apa maksud Tok? Macam mana Siti boleh jadi? Pak Seman menarik nafas panjang. Matanya berkaca-kaca, seolah-olah menanggung beban berat selama bertahun-tahun. Pak Seman perlahan tetapi penuh rasa bersalah. "Aku cintakan Siti, tapi aku khianati dia." Semua orang mula berbisik-bisik. Pak Abbas mendekati Pak Seman, memandangnya dengan serius. Pak Abbas dengan tegas, "Jelaskan Seman, apa sebenarnya yang berlaku?" Pak Seman mengusap wajahnya. Tangannya menggeletar. Dia memandang ke tanah sebelum mula bercerita. Ini adalah kisah tentang Pak Seman. Ini adalah kisah tentang Pak Seman bersama istrinya pada 30 tahun lalu. Kampung Gelanggang masih kecil. Hanya beberapa buah rumah beratap nipah. Seorang wanita muda, yaitu Siti, sedang menumbuk padi di halaman rumah. Dia kelihatan cantik, tetapi matanya suram. Dari jauh, seorang lelaki, yaitu Pak Seman ketika masih muda, memandangnya dengan perasaan bercampur baur. Malam itu, Siti dan Seman bertemu di tepi sungai.
Siti sedang mengandung, tetapi wajahnya penuh kesedihan. Siti menahan tangis memegang perutnya dan berkata, "Kau janji nak kawini aku, Seman, tapi kenapa sekarang kau diam?" Lalu Seman pun dengan serba salah memandang ke arah lain. Aku terpaksa, Siti. Orang tua aku dah jodohkan aku dengan anak Pak Imam." Siti terkedu, air matanya jatuh, tetapi wajahnya berubah dari sedih kepada marah. Suara Siti dengan suara bergetar dan penuh dendam. "Kau tipu aku, Seman. Aku bawa darah daging kau, tapi kau buang aku macam sampah." Seman mengelak pandangan Siti. Dari jauh terdengar suara-suara orang kampung mencari mereka. Suara orang kampung itu jauh, tetapi semakin hampir. Siti, mana kau?" Siti mula panik. Dia tahu kalau orang kampung tahu dia hamil tanpa suami, dia akan dihukum. Tanpa berpikir panjang, dia berlari ke dalam hutan. Seman coba mengejarnya, tetapi Siti sudah hilang dalam kegelapan malam. Sejak itu, tiada siapa pernah melihat Siti lagi, sehingga kini. Kembali ke masa kini, Pak Seman mengesat air matanya. Orang kampung terdiam, masing-masing menghadam kisah tragis itu. Pak Seman dengan suara tersekat-sekat, "Siti mati dalam hutan dengan anak dalam kandungannya. Dia tak sempat melahirkan, dia mati dalam dendam." Pak Abbas menggelengkan kepalanya dan menarik nafas yang berat. Pak Abbas dengan ekspresi yang serius. Sebab itu dia kembali untuk menuntut keadilan yang dia tak pernah dapat. Amir menggigil, tiba-tiba teringat sesuatu. Amir terkejut bersuara cemas. "Tok, kalau Siti mati sebelum bersalin, maksudnya anak dalam kandungannya juga menjadi..." Sebelum Amir sempat menghabiskan kata-katanya, tiba-tiba terdengar suara tangisan bayi di luar rumah. Tangisan yang semakin lama semakin kuat, diikuti dengan suara ketawa nyaring. Semua orang tersentak. Pak Seman bangun, wajahnya ketakutan. Dari celah-celah jendela yang terbuka, mereka melihatnya. Siti, atau apa yang pernah menjadi Siti, berdiri di tengah jalan kampung. Rambutnya panjang mengurai, matanya merah menyala. Di tangannya ada sesuatu yang menyerupai bayi, tetapi wajah bayi itu terlalu hitam, dengan mata terbuka luas, kosong. Siti dengan suara parau lalu berbisik, tetapi jelas. "Seman, kau hutang aku nyawa. Seman, kau hutang aku nyawa." Pak Seman jatuh terduduk, tubuhnya menggigil. Orang kampung menjerit dan berlari ke dalam hutan. Angin kencang menerbangkan debu dan daun kering, seolah-olah kampung itu bakal dilanda musibah besar. Angin bertiup semakin kuat. Langit yang tadinya gelap kini dipenuhi awan hitam. Orang kampung bersembunyi di dalam rumah, tetapi mata mereka tetap mengintai dari celah tingkap. Semua menatap sosok yang berdiri di tengah jalan, Siti. Rambut panjangnya mengurai ke tanah, bajunya koyak dan kotor, tetapi wajahnya penuh dendam. Di tangan Siti, yaitu si bayi, hitam itu menggeliat. Dari mulutnya keluar suara tangisan yang menyeramkan. Pak Seman menggigil, tubuhnya lemah. Siti berbisik, tetapi suaranya kedengaran di seluruh kampung. "Seman, kau janji akan bersama aku, tapi kau khianati aku." Pak Seman menelan air liur. Kakinya lemah, tetapi dia coba bangun. Pak Abbas berdiri di sampingnya, menahan lelaki tua itu daripada rebah. Pak Abbas dengan tegas berbisik kepada Seman, "Jangan tunjuk takut. Kalau kau tunjuk takut, dia akan lebih kuat." Siti melangkah perlahan. Kukunya panjang mengores tanah. Setiap kali dia melangkah, tanah di bawahnya menjadi hitam dan kering. Siti berbisik dengan tajam,
kau tinggalkan aku, Seman. Aku mati seorang diri dengan anak kau di dalam perut aku. Pak Seman menggeleng, air matanya menitis, suaranya bergetar. Pak Seman dengan suara tersekat-sekat, Aku tak mampu lawan takdir, Siti. Mata Siti semakin merah. Bayi hitam dalam tangannya mula merangkak turun, berjalan dengan 4 kaki seperti binatang. Tangisannya berubah menjadi jeritan halus, tajam. Orang kampung yang mendengar mula menutup telinga, wajah mereka kesakitan. Pak Abbas mencapai tangkal yang tergantung di lehernya. Dia melangkah ke depan, berdiri antara Pak Seman dan Siti. Pak Abbas dengan tegas melaungkan ayat-ayat suci. Kalau kau betul mahu balas dendam, aku takkan biarkan kau ambil sesiapa dari kampung ini. Siti menyeringai, memperlihatkan gigi tajamnya. Siti ketawa kecil dan sinis. Kau fikir doa kau boleh halang aku, Abbas? Aku bukan lagi Siti yang kau kenal. Angin semakin kuat dari dalam rumah. Amir memerhatikan dengan dada berdebar. Dia tak boleh berdiam diri. Dengan nekat, dia mencapai sebilah parang dan keluar dari rumahnya. Amir berteriak, Siti, kalau kau nakkan Seman, ambillah, tapi jangan ganggu orang kampung. Pak Abbas dan Pak Seman terkejut. Siti menoleh ke arah Amir. Ketawa nyaringnya memenuhi udara. Siti senyum sinis, matanya redup memandang Amir. Kau ada keberanian. Dia melangkah ke arah Amir, tetapi sebelum sempat mendekatinya, tiba-tiba suara azan berkumandang dari surau kampung. Suara azan itu menusuk ke udara, bergema di seluruh kampung. Siti menjerit, memegang kepalanya, kulitnya mula merekah, seperti terbakar dari dalam. Bayi hitam yang bersamanya mula mengeluarkan suara garau, melolong seperti serigala. Pak Abbas dengan lantang, demi Tuhan, aku perintahkan kau kembali ke tempat asal kau. Siti menjerit, tubuhnya mula berasap. Mata merahnya bertemu dengan mata Pak Seman yang penuh rasa bersalah. Dengan suara yang bergetar, Siti berbisik satu ayat terakhir sebelum tubuhnya mula lenyap ke dalam angin malam. Siti berbisik lemah sebelum hilang dalam kabus. Darah dibayar darah, aku akan kembali. Angin tiba-tiba berhenti, suasana kampung kembali sunyi. Pak Seman jatuh terduduk, menangis tanpa suara. Orang kampung keluar dari rumah, melihat ke arah langit yang kini kembali cerah. Pak Abbas menarik nafas panjang, menyapu peluh di dahinya. Dia memandang Amir yang masih menggenggam parang dengan tangan mengeletar. Pak Abbas dengan perlahan tetapi serius mengatakan, sumpahan mungkin sudah redah, tapi jangan kita lupa, dendam yang tak terpadam boleh berulang bila-bila masa. Dari jauh di hujung hutan, bau bunga kemboja masih menusuk, seolah-olah memberi amaran bahwa kisah ini belum benar-benar berakhir. Terima kasih sudah menonton. Kita akan berjumpa lagi part selanjutnya tentang cerita dan asal-usul Pontianak ini. Terima kasih dan sekali lagi terima kasih karena sudah menonton. Kita akan berjumpa lagi di next episode-nya.